Angkatnya bila aku jatuh, dihalangnya musuhku kejam. Yang namanya Raja Maha Kuasa, Bapa yang kekal dan abadi, mengimbangi duka dengan suka dan menghibur yang sedih. Oke, Gilang. Manta, dari biasa kasih mah. Matumbori ya. Lan Kristus totemo, lan attu ka'kabellusan, sikola jomai majelis gereja, sikola la diangkaran sae kamenomban ka'kabellusan, sikola tadiomo secara dalam mutu, no. Jalan hidupku, tidak ku takut, jalan sepi. Oh, Juru Selamat perjalananku, bimbing dan jiwaku. Susah sengsara kini kuderita. Di sorga mata. Oh, Juru Selamat, pegang tanganku. Nakana tu parompona dandan paradian lan delle'na padang di Rate La'bi Kambisa, torroan to parengnge' tungka sanganna. Babe rokko dao mala'bi'na te lu to sadia anu melo langi' sisalaro sangka' turun di Batara. Pendeta Majelis Gereja tungka sanganna. Balanna Jemaat Rate La'bi, la butunna Makassar, sia jomana mai bate kakanna tang lumbenna padang di Makale, sia umba-umba inan tani pada bu'tu. Tabe' rokko dao mala'bi'na, to dipoambe'na, dipoindo'na. Angga to dipokoranena tondok dipotanan na pangaleon. Rokko dao mala'bi'na te mai to dipobukunna buangin, to dipotarongkona asiki, to diporallona sendana. Lalanna te lepongan tondok la butunna dao mai batu pira-pira ba'bana lembang. Jadi susah dibatikan lako kaleta sabana. Oh, Kristi. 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 Penting ome tu foto. Sambayang, tae' ditole. Baik, sebelum keluarga mengangkat jenazah almarhum kekasih, mari kita kembali memohon pertolongan Tuhan. Kita berdoa. Tuhan Allah, Bapa di sorga, Allah yang berkuasa dalam kehidupan kami, Allah yang memberikan kami kekuatan ketika kami tidak berdaya, ketika kami dalam penderitaan, pergumulan, bahkan dalam duka cita. Seperti yang dialami oleh orang tua, anak-anak, cucu, rumpun keluarga saat ini, Hanya Engkaulah Tuhan yang dapat memberikan mereka kekuatan iman, pengharapan, bahwa hanya di dalam Tuhan kami Yesus Kristus senantiasa kami mengharapkan keselamatan yang kekal. Kami tetap percaya bahwa Engkau tetap menguatkan keluarga di dalam duka cita ini dan senantiasa menyerahkan kehidupan mereka dalam tangan kasih-Mu. Ketika mereka butuhkan Tuhan, lindungi mereka, kuatkan mereka, berikan mereka iman pengharapan yang sungguh, sehingga mereka dapat menjalani penguburan ini dengan baik, dengan penuh selamat, sehingga segala yang dilakukan, direncanakan boleh selesai dengan baik hanya dalam pertolongan kasih Tuhan. Lindungi dan hiburkan segenap keluarga. Pun ketika mereka kembali nantinya, biarlah pertolongan, kekuatan, keselamatan, terlebih pengharapan kepada Tuhan selalu menjadi bagian hidupnya. Ini doa kami dan pengharapan kami kepada-Mu, Tuhan. Dengarkan kiranya, ampuni salah dan dosa kami, di dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami datang kepada dan berdoa kepada Bapa di sorga. Amin. Ya. Oh, Mira. Tae' tau sitarak. Tae' tau sipura. Kita woi. Tae' tau sipura. Badong ri. Tuhan memanggil namamu. Mamang Nasar itu, itu. Ano yung ini na kunci? Oke. Tarak dio, tarak ni. Apa? Mami to anu, mami to sambu tas ya. Lo kenal ko nene tas ya. Sambu. Lamo. Oh. Oh. Oh, namanya orang. Apa itu mah tinde paseo ka tinde den lo. Bukan ka iyo. Kamu, kamu. Eh, si Bura, ah. Sakun te lako, dia lako. Assalamualaikum. Mbah. Mani. Bawa, bawa. Sorry, sorry, sorry. Suka-suka gini, suka sumpu ya. Kesukaan, sampai sumpu. Aduh, oh, na ulunna pero. Dapat balik itu ke? Barene tulunna, siapa ti? Lampat. Oh, sak mai. Balik ke, pendek tulun dulu nasi yang mana? Nasi nasi tulun deh. Balik lagi saya mati, mati, mati. Gimana nih? Iya. Ah, nah, di patah mati nih. Eh, Pak. Rano aku merokok. Ah, iya. Siapa ini? Masuk ke nih. Nyana den patau minta untuk sitodok mula. Iya. Ayo, udah mau sampai dan bu yang pembuang. Tapi bisa ikom pa yang mai. Anu dia nyapi. Ini lu kamu tahu kan? Di pokada. Dia pokada kipi murkum. Gitu. Di petorona di ale. Kami sisi. Nora kami sisi dok nah. Nah, ke nunu kong. Ya ke 2000. Ya tolong lawang itu. Ini dia terus petor yang ke ya. Ini soal mau kami. Nah, ke. Nah. Masuk dulu, terus. Hari itu kau lambe kali. Sa gilang berkepotona. Potona, toi ri dolo kupoto. Toi, toi, toi. Toi ri, toi. Toi ri si te. Te ri laku anu ri, laku poto. Potona ri, laku poto. Nah, sudah toh. Tak apa? Nama saya Lia. Oh. Apa tuh namanya? Lupa. Apa ditutup? Paressa boy, buda pa pasisi tu. Kae mo. Barang. Golla-golla ri, iya, ya, nasing, na butuh bola mala sing. Lipakinna. Lipatama. Iya, nah, iya. Nasirai tau dulu. Tutup mio. Oh, sam taulan. Tiro ke, sar kapa tapi lalu sanda HP raka kunci raka. Bagaimana, Pak? Ada ini atau? Mau pe woi. Ada ini woi. Oh, nah, aku boleh selama ya. Bre. Apa manda tu? Jangan ada yang ini, ini, nah. Woi. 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 Oh, Pak, mah. Apa-apa ri, Yon? Mana ba angin dah tu pisah deh, syok angin. Oh, iya. Dipotoro tapi disissing tama. Sudah mi tu ah. Kiri na. Ala Jason Ratu. Jason. Mesing-mesing ko pangalan. Rasa kemanggis. Apa dong? Dulu le.